Brobl yn ei chrymanu ddi mewn, a mae wedi mynd yn syth i gefn y rhwyd. Heibio Isaac Jones, oedd neb i Hwlffordd ar y postyn pella. Mae yna fai ar y gôl geidwad Zach Jones, mae'n siŵr, ond y Seintiau ar y blaen, 35 o funudau i chwarae, Hwlffordd dim, y Seintiau Newydd 1. Brobl tro hwn yn cael y gore o Rhys. Mae yna hwpo, mae yna dynnu, a mae Brobl yn rhydd, a mae Brobl yn dyblu mantais y pencampwyr, yn cael y gore o Dylan Rhys. Y bêl yn cael ei fwydo'n ddestlus i lwybr Brobl ac yna'r ergyd ar draws y gôl geidwad. Hwlffordd sy'n cychwyn yr ail hanner ar ei holi o ddwy ddim ac yn chwarae mewn i ddannedd gwynt sy'n cryfhau yma ar ddôl y bont. 2 gôl Brobl yn gwahanu'r tîmoedd. Davies, so mae'n cyflwyno'r bêl i Brobl, camgymeriad gan Jordan Davies, McManus! A'r drydydd yn dod wedi dim ond 20 eiliad o chwarae yn yr ail hanner. Jordan Davies a'r bas ar draws yr amddiffyn yn cael ei rhyngipio hunllef i Hwlffordd ar ddechrau'r ail hanner. Y tafliad i lwybr McManus yn gryf mewn y cwr Cosby, cyfle am y bedwaredd ychydig heibio'r postyn. Wilson ymlaen tuag at Duggan. Y bêl wrth dra Jordan Davies. A Brwsesi ymlaen at Duggan, cyfle fan hyn. A'r bêl yn cael ei chlirio gan y Seintiau. Fawcett wedi oedi. Mewn i'r canol, Astles yn penio'n glir ac yn y diwedd. Ond nôl mae'n dod i'r canol, a chyfle gwych i Jack Wilson ar y foli. Ath ei ddal i'n bert, a dyw'r perygl dal ddim drosodd. Cyfle i Hwlffordd na, mae'n y gam sefyll. Ond mi oedd yna arbediad rhagorol arall gan Connor Roberts. Bêl gan Ben Clark, 22 oed. Brobl, Canafan yr arbediad yn un dda gan Zach Jones. Cyfle i'r gŵr 19 oed sgorio i gôl gyntaf i'r Seintiau. Duggan yn troi Astles y tro hwn. Duggan, tu hwnt iddo fe, yn torri'r bêl yn ôl dros bosib. Pwy sydd yn ôl y cwr Cosby a Brwsesi, cyfle mergyd. A Brwsesi, bêl yn gwirio! A mae Hwlffordd wedi cael ei heiddiant. Rhys a Brwsesi yn taro'r bêl gyda'i drod chwith, ond yn gwyro oddi ar Ceston Davies heibio i Connor Roberts. Tony, your team defended so well for the first 35 minutes today, but again, basic errors have cost you dearly. Yeah, it's a common theme that we can't get out of, unfortunately. Everything we asked them to do for the first, 35 minutes worked well, and then from a corner, set piece, to lose the first goal to a set piece was extremely disappointing. Then the second one within 3 minutes. Talk about staying in the game, half time's coming, go in 1-0 down, try and regroup and talk about things, but to give anybody, never mind TNS, 2 goals in 3 minutes, it's frustrating really. Leo, 3 phwynt arall i'r Seintiau Newydd, mae'n edrych fel bod y bencampwriaeth drosodd? Na, swn i'n mynd dweud, na, mae yna ddigon o gem a dal ar ôl, ond be da ni angen gwneud ydy cymryd gem wrth gem a wneud siŵr da ni'n cael y 3 pwynt bob gem. Da ni'n rili hapus efo'r perfformiad, gathen ni 3 gol, ond i concedio'n diwedd, da ni'n siomedig o fyna, ond da ni'n gwybod da ni'n gallu chwarae well yn hefyd. It's a fantastic result. It's never easy coming to Haverfordwest. Whatever form they're in, and they're not in good form at this moment in time, but we are built on better performances. That the performance just was not good enough in no way, shape or form. Yes, we've never really been threatened. Connor Roberts has not really had much to save. We've had 5 or 6 really good opportunities, but the performance, I'm a little bit taken back really, and a bit frustrated. Anybody can see we need points. I'm not even looking at top 6 at the moment. We just need to win games of football or get points from somewhere. When your confidence is low, it doesn't help when you give teams goals, but there was lots of positives in the game today, and I'm pleased with that. I'm pleased with the boys in terms of, like I said, the first 35 and that 10-minute spells. What's cost us today, but dust yourself down, keep saying it, and we'll train on Tuesday night and go from there really, and go to Flint next week.
Fel chwaraewr, ennill 11 o'r bron yn yr uwch gyngred erbyn hyn, ydy pethau'n gallu bod yn rhy hawdd? Weithiau dwi'n meddwl eilla bod rhai chwaraewyr yn meddwl, cymryd gêm wrth gêm yn meddwl bod o y gêm a da ni chwarae nesaf am fod yn hawdd, ond mae bob gêm da ni chwarae, mae gyd yn, mae pawb yn y gyngraedd Cymru yma, so mae'r gemau gyd reit anodd, ond da ni'n gwybod fel ni fel clwb a TNS, da ni angen neud siŵr da ni yn curo gemau, ond neud siŵr da ni yn dominatio'r gemau hefyd.